Provedoria Direitus Umanus no Justisa konsidera imigrasaun viola lei númeru 11/2017, kona-ba rekuzasaun ba Xavi Kemamang. Daudaun ne'e Estadu Timor-Leste liuhusi Servisu Imigrasaun deklara katak halo proibisaun ba Xavi Kemamang atu tama mai Timor-Leste hafoin viajen ba Atambua. Tuir Provedor Provedoria Direitus Umanus no Justisa, desizaun imigrasaun nian ne'ebé rekuza Xavi Kemamang la kumpre rekizitus ne'ebé define ona tuir lei númeru 11/2017, iha artigu 23 no 24. Husi Diretór Jerál Servisu Imigrasaun nian ba PDHJ hato'o katak la'ós deportasaun, maibé rekuza. Depois halo análize ba ida-ne'e, ami to'o hanoin katak mezmu ke rekuza, lei númeru 11/2017, artigu 23 no 24, hatete katak rekuzasaun ne'e mós iha rekizitus lubuk ida. Rekizitus ne'e, primeiru katak ema ne'e nia naran tama iha lista imigrasaun nian, hanesan ema ne'ebé ke labele tama mai iha Timor-Leste. Xavi Kemamang nia naran la tama iha lista. I ema ne'e tenke simu notifikasaun eskrita ba nia, i se rekuza, tuir lei hatete katak 48 horas nia tenke iha fatin akollimentu ne'ebé ke imigrasaun mak prepara. Se nia la hetan, seidauk hetan desizaun loos, 48 horas nia iha fatin akollimentu atu bele hetan desizaun loloos. Iha fatin ne'e, nia tenke bele komunika ho nia família ka ho sé de'it, ho advogadu, atu bele fó asisténsia ba nia. Infelizmente, ami halo, informasaun ne'ebé ke ami halo, ita-nia parte imigrasaun la kumpre regra sira-ne'e. Parte imigrasaun viola señór Xavi ninia direitus atu hetan informasaun, atu hetan notifikasaun molok ne'e. Aleinde ne'e, Provedór mós lamenta ho membru SNI ne'ebé mak fó informasaun hodi rekuza entrada Xavi Kemamang. Hato'o lamentasaun ne'ebé profundu tebetebes, maka husi informasaun ne'ebé ke ami hetan husi imigrasaun, hatete katak desizaun atu haruka fila Xavi ba batas no ikus mai rekuza nia entrada ne'e, tanba mós informasaun balun husi ita-nia intelijénsia, SNI. Informasaun Provedór, hanesan mós pesoál, espera katak informasaun ida-ne'e la loos, no labele loos. Tanba se ida-ne'e informasaun ne'e loos, ne'e ita bele dehan hahalok ne'ebé ke hahú ameasa ita-nia demokrasia. Intelijénsia iha país demokrátiku ninian, ninia servisu la'ós atu hafuu ativista ka defensór direitus umanus sira atu estranjeiru ka atu lae. Servisu intelijénsia ninian atu halo kontra-informasaun ba propaganda rai seluk nian, atu prevene ameasa seluk hanesan terrorizmu. La'ós halo vijilánsia ba ativista direitus umanus ou ka ba sidadaun estranjeiru sira ne'ebé ke uluk kontribui ba luta libertasaun ninian. Xavi hanesan ativista Indonézia ne'ebé durante okupasaun Indonézia fó solidariedade ba ativista timoroan sira hodi luta ba libertasaun nasionál. Xavi Kemamang hela iha Timor-Leste durante tinan 22, no daudaun ne'e forma ona família ho feto timoroan no iha oan na'in-rua. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.